sebebaningi omatatazela kuningi nje okuzenza omatatazela matatazela uye lo nimbonayo uyena wedwa ngabe le mali engaka yabo ephambi kwakho ithatha ngoba akuvamisile ubona inyanga nemali engaka noma nawe ubamba inkunzi noma uthwele mina mfana ungazothi ngithwele noma ngingathwalani mina ngoba abantu abathwala abangapha ubheka kompangeni kupha ngithwale mina ngisebenza abantu la ekhaya ngani uhlala uyibona imoto engena la ekhaya cha phela futhi angiyena walapha mina ngintathile ngisuwale eThekwini ungabe sengibala abantu bala lalela ngoba nawe ungenela ekhaya nje nabo benza nje ngobuzile nje labafika bengipha imali la ngithi nasazoshiya imali lapha cha phela futhi mina bengifuna ukwazi ngoba phela siyabona senziwe udumo olukhulu ngasuwale eThekwini angeke ngizoyibonela mina lenyanga leyo dumo elapha anti usungificileke yimi ke la ngithi uyangibona ngisabala imali yazi le mali ngifuna ukuyisebenzisa nje kungekudala hayi futhi sawona phela ngathi uyasebenza phela and ngathi kuthi kuningi osasiza ngakho sesikhathele abantu abamafufuza laba abaphatha amabhuku kodwa ungazodla phambili uyaliphatha nawe ibhuku noma umuthi lo usegazini hayi mina nginaso isikhathi sokubhala ngepeni ngayihluleka ngisho esikoleni kodwa khona ngihlani phile ngiyakwazi ukuphendula kwasesikoleni hayi sibona phela bhuti wakhuluma cha kuhle mase khona inyanga enjengawe uba igama lenyanga seliyehle lapha sekuthiwa inyanga ayisekhathi bayafufusa basiphethe ngamakodwa umuntu usalimele iqiniso wena cha bajahele into le kuba nayo lokho ngamaphepha kanti ngamaphepha kuyasetshenzela manje mawubona wena bengaba nakho lokho ngamaphepha unako wena asangikhuba ukuthi ngikanti kuseno first year mina la ngisadibene nabo ngiyababona la abanye ke abathweleyo labo bathwala okwabo ukuthwala laba babulala ingane zabangibulala ingane la ngiyasebenza kodwa bona laba bathwalayo sebezofika kuwe noma basaqhelene nokufika kuwe nokuthola kwabo nje ufuna phela ukuza kimi angeza kodwa ake ngezi ngibhayizela uzolimala lezi igubhu ziyalimaza igubhu yizo lezi uphatha ngazi imithi ngoba unemali kangaka ezikulethela imali angiphathi ngazi imithi khona umatatazela omunye la khona umatatazela yambona umatatazela omhlophe umatatazela omnyama lona omhlophe angazi ukuthi ufunani cha siyakubomba amalazela ngathi sesiluningi kakhulu udumo ngawe kodwa sibonge nesikhathi sakho nje ngaphambi ngoba ngihambe ngabe isipho usinika abantu laba abazenza wena bangomatatazela abanye yabona lokho ngamaphone khona ngokugcilela phandle lokho ukuthi ngomatatazela kuzoshayeka kabuhlungu ngizokukhaba nikutshela hayi siyathemba futhi nani nizwile ninabanye amatatazela ngiqhele ngoba lo muntu uyingozi phela ngisukile ethi angisufaka bangithanda inkinga lo muntu ngiyingozi kulo muntu ongibhedelayo bona laba abangibhedelayo abelo kubethi bengomatatazela umatatazela emngedwa kwatshethe abafuse ukubiza ngomatatazela umhlathi yabo siyabonga futhi nathi sibuyele ekhaya nakho isikhathi sesisha kude eThekwini hambani nodla amazambane le eThekwini angidli mazambane la mina sibonga futhi